Khulumkha tei lamsoko Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel o, ang nongni logi tongo Khiru Debbarma, tinini Kokborok Koktwma rok wngkha. Hasteo IPFT BJP haphang khamani bisingni khakchak wngkha. Abono rwgwi hasteo hohom dodonni bisingtwi panda palaijagwi tongo. Omo hai kheno palaijakha Bubagrakhor Aulini Krishnanagar BJP habanogo. Hasteo IPFT BJP haphang khamani bisingni khakchak wngkha. Abono rwgwino hasteo hohom dodonni bisingtwi panda palaijagwi tongo. Omo hai kheno palaijakha Bubagrakhor Agulini Krishnanagaro tongnai habanogobo. A salo bodolni bana tisawi BJP IPFT haphang bisingni khaksa kamani rwgwi haphang khamani ulo tamo tamo samung khlaijakha tei tong kosong lukurokni bahamkraini bagwi phainai salo tamo tamo khlaijaknai tong abono twi kok narwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Montri okra sakha, Bidhan Sabha chongmarini swkang vision document o je kokrok sajak tongmani abo joto khlaijagwi tongo, je khaijaya tongmarok khlaijaknai hinwi bo kok sawi khwnarikha. তো আমি তো ত্রিপুরাবাসীর কাছে আবেদন সেটাই রাখবো যে, যে দায়িত্বগুলি আপনারা আমাকে দিয়েছিলেন, আমার সরকারকে দিয়েছিলেন, নরেন্দ্র মোদী নেতৃত্বে আপনারা সরকার এনেছিলেন, আমরা সেই কাজগুলো নিষ্ঠার সঙ্গে করার চেষ্টা করছি। আর তার বাইরেও অনেকগুলো কাজ হয়েছে যেগুলো ভিশন ডকুমেন্টে ছিল না, স্বনির্ভর ত্রিপুরা ভিশন ডকুমেন্টে ছিল না, ছোট ছোট দোকানিকে, 1 লাখ দোকানিকে স্ট্রেংথেনিং করা ছিল না, অটল জলধারা মিশন ছিল না, তারপর স্বনির্ভর পরিবার, স্বনির্ভর গ্রাম সেটা ছিল না। এই ধরনের অনেক আছে প্রকল্প, জলপথে ত্রিপুরাতে যোগাযোগ ব্যবস্থা সেগুলো ছিল না। তো আমরা অনেকগুলো অ্যাড করেছি। আমি আশা করি এই 2.5 বছরে আমরা নতুনভাবে চেষ্টা করি। অনেক সময় হয় কি, এক ধাঁচে সরকার চলছিল, মানুষের বিশ্বাস এটাই নিয়ম, কিন্তু এটা নিয়ম না। এখন ত্রিপুরা এক্সপোজার হয়ে গেছে, ত্রিপুরাতে এতগুলো ফ্লাইট আসে, এতগুলো ট্রেন আসে, জলপথে ব্যবস্থা হয়ে যাচ্ছে, চিটাগাং বন্দর খুলে যাচ্ছে, ত্রিপুরা এখন অনেক এগিয়ে চলছে। তো অনেক সময় দেখা যায়, আমি দেখি কিছু লোক আর কিছু আমার বিরোধী বন্ধুরা বিষয়কে বুঝতে চায় না, কারণ কি ওরা ভাবে ওনারা যেভাবে চালিয়েছেন এটা বুঝি সিস্টেম। মানুষের মধ্যে একটা অংশ এখনো মনে করে ওইটা বুঝি সিস্টেম, এটা কি, এটা বুঝতে অসুবিধা হয়। কিন্তু আমার ত্রিপুরার মানুষ জাগরুক এবং আমি দেখেছি হয়তোবা 4 দিন দেরি হয়, কিন্তু 5 দিনের দিন বোঝা যায় এটাই সঠিক রাস্তা, এটাই আমার ছেলে রোজগার পাবে, এটাই আমার ত্রিপুরার ভবিষ্যৎ তৈরি হবে, এটাই স্বনির্ভর ত্রিপুরা তৈরি করে দেবে। আর আমি এই 2.5 মাসের সবচেয়ে আমি একটা বিষয় খুশি যে ত্রিপুরাতে নওজোয়ান ছেলেমেয়েরা যারা আছে তাদের মধ্যে এক বিশ্বাস তৈরি হয়েছে যে আমরা কোনো কিছু তৈরি করতে পারবো, জব ক্রিয়েটার, আমি রোজগার দেব, আমি কাজ করব, আমি এমএসএমইতে ইন্ডাস্ট্রি লাগাবো, আমি মাছের চাষ করব, আমি সবজির চাষ করব, আমি এগ্রিকালচারে অর্গানিক খেতি করব। এই যে মানসিকতাটা, এটা ত্রিপুরা থেকে হারিয়ে গিয়েছিল। এটা হচ্ছে একটা রাজ্যকে স্বনির্ভর করার সবচেয়ে বড় রাস্তা, এটা খুলে গেছে। আমি আশা করি আগামী দিনগুলিতে জনতার আশীর্বাদ নিয়ে আমরা যেই কাজগুলি হাতে নিয়েছি সেগুলো আমরা সম্পূর্ণ করব এবং ত্রিপুরাকেও শক্তিশালী করব। কিন্তু সর্বোপরি আজকে যে প্যান্ডেমিক সিচুয়েশন, তাকে সবাই মিলে মোকাবেলা করা, আলোচনা সমালোচনার সময় নয় এটা, তার জন্য অনেক সময় রয়েছে। মানুষ সব কিছু দেখে কে কী করছে, আর তার হিসাবও মানুষ নেবে। তার জন্য এখন প্রত্যেকটি সামাজিক সংগঠন, রাজনৈতিক দল, সরকারি কর্মচারী, প্রত্যেকের একটাই দায়িত্ব, কিভাবে মানুষের প্রাণ বাঁচানো যায়, কিভাবে মানুষকে সাহায্য করতে পারি। এই জায়গা থেকে আমরা সবাই নিশ্চল থাকবো এবং আমরা এই করোনার যে প্যান্ডেমিক সিচুয়েশন, তা থেকে নিশ্চিত বেরিয়ে আসবো। আর যাতে জিবিতে না যেতে হয়, তার জন্যে আজকে আমার এই সফর চলছে। আমি আশা করি ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালগুলিকে এইভাবে স্ট্রেংথেনিং করে দেওয়া হচ্ছে, আগামী 2-4 দিনের মধ্যে আর এইসব ডিস্ট্রিক্ট থেকে জিবিতে যাওয়ার কোনো দরকারই হবে না। আর সেই দিশাতে হেলথ যে, রাজ্যেই ডিস্ট্রিক্টগুলোকে স্ট্রেংথেনিং করার জন্য, কারণ কি এখান থেকে পেশেন্টকে আগরতলা পাঠানো 4 ঘন্টা, 5 ঘন্টা, ওই জায়গাতেই প্রবলেম হয়। তার জন্য আমরা ধলাইতেও যে নতুন পিএইচসি সেন্টারটা উইদিন টুডে এখানে Covid care hospital, Covid exclusive 15 bedded, 2 দিনের মধ্যে তৈরি করা হবে। আগরতলা থেকে অক্সিজেন বেড আমি পাঠিয়ে দেবো। আর স্টাফ এখানে আছে, দুইজন আয়ুষ ডাক্তার পাঠানো হয়েছে, আরও এমবিবিএস দুইজনের ব্যবস্থা করে দেবো। সাফ সাফাই করার জন্য নতুনভাবে কর্মী নেওয়ার জন্য বলা হয়েছে। আর তার জন্য ইমার্জেন্সিতে যেই ইঞ্জেকশনগুলো প্রয়োজন হয়, ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ কিছু ইঞ্জেকশন আমরা পাঠিয়ে দেবো, যেগুলো জিবি হসপিটালে দেওয়া হয়, যাতে জিবিতে দেওয়ার দরকার হয়। আর মডারেট পর্যন্ত, মাইল্ড সিমটম থেকে মডারেট পর্যন্ত অক্সিজেনেরই দরকার হয়। এখানে 100টি অক্সিজেন অক্সিমিটার দেওয়া হয়েছে, যারা হোম আইসোলেশন আছে, আর 25 অক্সিমিটার আছে ডিপার্টমেন্টের কাছে দেওয়া হয়েছে, যারা কোভিড সেন্টারে রয়েছে। আরও 100টি পাঠিয়ে দেওয়া হবে। মেডিসিন পর্যাপ্ত আছে, আর তার সঙ্গে সঙ্গে টোটাল 135-এর কাছাকাছি, 135 না, 235 বেড আছে এখানে, 335 বেড আছে। আর তার মধ্যে পাঁচটি অক্সিজেন বেড আছে, আর এখন আরও 15টি অক্সিজেন বেড তৈরি করে নেওয়া হবে। তো বাকি ভেন্টিলেটর এখানে আছে, তো সেগুলোকে ইনস্টল করার জন্য সরকার থেকে ব্যবস্থা করা হচ্ছে। আর পোর্টেবল এক্সরে, এই সেন্টার নতুন তৈরি করে পোর্টেবল এক্সরে কীভাবে তাড়াতাড়ি আনা যায় তার ব্যবস্থা করা। আর খোয়াই হসপিটালে যে আল্ট্রাসাউন্ডের মেশিন রয়েছে, তার জন্য আমাদের এখানে আগরতলাতে ট্রেনিং চারজন হচ্ছে, তাদের মধ্যে একজনকে পাঠিয়ে দেওয়া হবে, যাতে আল্ট্রাসাউন্ড মেশিনটা উপকার খোয়াইবাসী বা ধলাইবাসীরা পেতে পারে। Bharat hakotoro bemuk coronavirus ebrumma hai Tripura hasteo bo ebrumkha, abo bai kwbangma borokni langmano arikha. Haini bagwino tongkosong lukurokno hojak tongnani bagwi kok kwcharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Hasteo corona manjak bemarrokno sakham kaham khe naimung, GB sakham nogo nangmasu sak nainai doctor sitokna bagwi tei je corona bemar manjakrok home quarantine o tongnairokno rangni chubachu rinani sanmungno sanwi cholima samung bwtang yago nakha Tripura Human Commission. Hasteo corona manjajak bemarrokno sakham kaham khe naimung, GB sakham nogo nangmasu sak nainai doctor sitokna bagwi tei corona bemar manjakjak home quarantine o tongnairokno rangni chubachu rinani sanmung sanwi cholima samung bwtang yago nakha Tripura Human Commission. A salni samung bwtangni simi Human Right Commission ni achukphang Purushottam Rai Barman kok sana thangtani saka, hasteni Covid Care Center o sakham kaham khe naikoljakya. Abo bai corona manjakjak lukurok sakham nok yakarwi thangwi tongo hwnwi koktwma phaiwi tongo. Tei a corona tongkhorno mwthakna bagwi hasteni haphang chukya hwnwi koksiljakha. Abono karwi bo a salo hasteni haphangno koimung narwkha bo hasteni sakham naimungno kaham khe tisanani bagwi. Tripura human rights organisation গভীর উদ্বেগের সাথে লক্ষ্য করছি এই রাজ্যে কোভিড রোগীদের জন্য চিকিৎসা পরিকাঠামো রাজ্য সরকার এখন অবধি গড়ে তুলতে পারেনি। তার ফলে জিবি কোভিড সেন্টারে বিনা চিকিৎসায় মৃত্যুর অনেকগুলো অভিযোগ উঠেছে। ইতিমধ্যে বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যমে এবং রোগীর আত্মীয় পরিজনদের বক্তব্যের মাধ্যমে পরিষ্কার হয়ে গেছে যে জিবি কোভিড সেন্টারে চিকিৎসার কোনো বন্দোবস্তই নেই। বিনা চিকিৎসায় কোভিড রোগীরা পড়ে আছেন, এক ভয়ঙ্কর নৈরাজ্যকর অবস্থা। রাজ্যে কোভিড সংক্রমণের সংখ্যা বাড়ছে, ইতিমধ্যে 160 জন মারা গেছেন। অধিকাংশ মৃত্যুই হয়েছে চিকিৎসায় গাফিলতির জন্য। সঠিক সময়ে সঠিকভাবে চিকিৎসা করলে, কোভিড সেন্টারে চিকিৎসার পরিকাঠামো বজায় রাখতে পারলে এই মৃত্যুগুলো এড়ানো যেত। আমরা এই পরিস্থিতির জন্য রাজ্য সরকারকে সম্পূর্ণ দায়ী করছি। রাজ্য সরকার, স্বাস্থ্য দপ্তর কোভিড মোকাবেলায় সম্পূর্ণ ব্যর্থ। গত 6 মাসে এই রাজ্যে কোভিড চিকিৎসার পরিকাঠামো গড়ে তুলতে পারল না রাজ্য সরকার। এই ব্যর্থতার জন্যই আজকে রাজ্য জুড়ে এক আতঙ্কের পরিবেশ। জিবির কোভিড সেন্টার থেকে রুগীরা পালিয়ে আসছেন। এই ভয়ঙ্কর পরিস্থিতি নিরসনে আমরা অবিলম্বে রাজ্য সরকারের কাছে জরুরি ভিত্তিতে ব্যবস্থা দাবি করছি। আমরা দাবি করছি, কোভিড রোগীদের প্রতি অমানবিক আচরণ বন্ধ করতে হবে, কোভিড রোগীদের চিকিৎসার ব্যবস্থা করতে হবে, রাজ্যে প্রয়োজনীয় সংখ্যক ডাক্তার, সেবাকর্মী নিয়োগ করতে হবে, আর যারা গৃহ অন্তরীণে আছেন তাদের নগদ সাহায্য দিতে হবে এবং এই রাজ্যে কোভিড মোকাবেলায় সরকারকে সমস্ত তথ্য মানুষের কাছে রাখতে হবে। সরকার তথ্য গোপন করে পরিস্থিতির ভয়াবহতাকে আড়াল করার চেষ্টা করছেন, এতে সমস্যা বাড়ছে, এতে সংকট আরো গভীর হচ্ছে। তাই আমরা ত্রিপুরা human rights organisation আমরা দাবি করছি এই পরিস্থিতির জন্য সরকারকে অবিলম্বে কার্যকরী প্রতিকারমূলক ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে। আমরা আমাদের সহনাগরিকদের এইভাবে অসহায় মৃত্যু মেনে নিতে পারি না। আমরা আজকে বেদনার্ত, আমরা শোকার্ত। আমরা দেখছি রাজ্য জুড়ে এক ভয়ঙ্কর নৈরাজ্যকর পরিবেশ, মানুষের মধ্যে ভয়, আতঙ্ক, চিকিৎসা ব্যবস্থা ভেঙে পড়েছে। শুধু কোভিড রোগীরা চিকিৎসা পাচ্ছেন তা নয়, কোভিড ছাড়া বিভিন্ন জটিল রোগে যারা আক্রান্ত, তাদেরও কোনো চিকিৎসার পরিকাঠামো রাজ্যে নেই। এই ভয়ঙ্কর অবস্থার প্রতিকারের জন্যই, প্রতিকারের দাবিতে আজকে আমাদের এই নীরব অবস্থান। Phainai chi salmari Khumulwng sodor bedekni bwskango salthamni bagwi Dharmagarh dingkha khorokchi sai thamra nwichitham sebuk thangjak phwrwngnai rok. Phainai chi salmari salthamni bagwi Khumulwng sodor bedekni bwskango salthamni bagwi Dharmagarh dingkha khorokchi sai thamra nwichitham sebuk thangjak phwrwngnai rok. Chrangsalo Agartala Press Club o koktwma thumnairokni kuthumung khlaiwi Justice for 10,323 phwrwngnai rok sanmung tisaka. Thangnai talba jora romwi khorokchi sai thamra nwichitham sebuk thangjak phwrwngnai rok jwngjalo klaina nangwi tongo. Sebuk thangmani ulni simi keboba chuakni phalnok, keboba cha phalwi tongphano haphang mungsa borokni bagwi khairokmung phunukya hwnwi saka. Hakotorni Supreme Court saklaimani haste haphang muchungkha hinkhe sebuk thangjak phwrwngnai rokno sebuk riwi mano. Tabukni BJP IPFT kwthajak haphang phano phaiyani swkang phano phaikha hinkhe sebuk mwthangnai hwnwi kok rima tabuk narwkliya wngwi sak baithangni manthaini bagwi deputation rina lamao ongkhorkha sebuk thangjak phwrwngnairok. A salo koktwma thumnairokno kuthumung khlaiwi sakha, khorokchi sai thamra nwichitham sebuk thangjak phwrwngnairok borokni sebuk kiphilwi manna bagwi deputation ni simi chengwi lama bo kasuwi naikha, phiyaba haste haphang mungsa samung tangya borokni. Obo baino sijago, Bidhan Sabha chongbarini swkang BJP tei IPFT kwthajak haphang phano phaiya swkang kok rima abo tatal hwnwi sakha khorokchi sai thamra nwichitham sebuk thangjak phwrwngnairok. 23 টিচার্সের পক্ষ থেকে আগামীকালকে থেকে খুমুলুঙে তিনটা দাবিকে নিয়ে 3 দিনের সিটিং ডেমনস্ট্রেশনে যাচ্ছি। আমাদের যে তিনটি মূল দাবিটা হলো, আপনারা হয়তো জেনে গেছেন, গত 5 তারিখ অগাস্ট সর্বোচ্চ আদালতে আমাদের 10,323-এর একটা ভার্ডিক্ট দিয়েছিল, যেটাই শেষ ফাইনাল ভার্ডিক্ট। ওই ভার্ডিক্টে একটা জায়গাতে উল্লেখ করা আছে যে রাজ্য সরকার যদি আমাদেরকে বিকল্প কোনো চাকরি দিতে চায়, সেই ক্ষেত্রে সুপ্রিম কোর্টের কোনো বাধা নেই, সুপ্রিম কোর্টের কোনো বাধা নেই। এবং এর মধ্যে আরও একটা সুযোগ দিয়েছে আমাদেরকে, 2023-এর 31 মার্চ পর্যন্ত যদি আমাদের টিচারের জন্য যে সমস্ত কোয়ালিফিকেশন দরকার এনসিটিই গাইডলাইন অনুসারে, সেই সমস্ত কোয়ালিফিকেশন থেকে যদি আমরা টেট পরীক্ষায় বসি এবং যদি টেট পরীক্ষায় উত্তীর্ণ হয়ে শিক্ষক কাজে অংশগ্রহণ করতে পারি, সেই ক্ষেত্রে আমাদের সমস্ত সুযোগ সুবিধাগুলি থাকবে। আর যারা অকৃতকার্য হয়ে থাকে, তারা আবার যে alternative job government দিবে, সেটাকে ধরে রাখতে পারবে। কিন্তু এক মাসের বেশি অতিক্রান্ত হয়ে গেছে, বর্তমানে রাজ্য সরকারের ওই সুপ্রিম কোর্টের ভার্ডিক্টকে ইমপ্লিমেন্টেশন করবো কিনা, সেই সম্পর্কে কোনো বক্তব্য নেই। যার কারণে আমরা এই কোভিড-19-এর মতো পরিস্থিতির মধ্যেও এই আমাদের কর্মসূচিটা করতে যাচ্ছি। কারণ হলো, একটা হলো রোগে মারা যাচ্ছে, কিন্তু আমরা না খেয়ে মারা যাচ্ছে। ইতিমধ্যে আপনারা জেনেছেন যে আমাদের মধ্যে থেকে 65 জন অলরেডি মারা গেছে। আর যে কত মৃত্যু মিছিল হবে, তার কোনো সমাধান নেই। যার কারণে আমরা রাজ্য সরকারকে জানান দিতে চাই, আপনারা মুখ খুলুন আমাদের জন্য। আপনারা যে বলেছিলেন নির্বাচনের আগে, 18 নির্বাচনের আগে ওনারা বলেছিলেন যে ওনারা যদি ক্ষমতায় আসে, তাহলে তারা আমাদের জন্য যে যে করা দরকার সেগুলি করে আমাদের চাকরিকে তারা BSM wngkha Reang hodani rwngsrwng bai khajak kaisa rwngsrwng motha. Bru srwngnai motha achaima salno rwgwi juda juda amchaio panda akorok khlaijagwino tongo. BSM wngkha Reang hodani rwngsrwngnai bai khajak kaisa rwngsrwngnai motha. Bru srwngnai motha achaima salno rwgwi juda juda amchaio panda akorok khlaijakha thanai September talni 4 salmario. Rwngswrwngnai motha BSM achaima salno rwgwi College Chowkni Dharmanagar BSM Dharmanagar region ni bwkhaktwi cake rawi panda khlaijakha. Aro manjakha Vice President CEC BSM Rukesh Kumar Reang, CEC member Kalanjoy Reang, ex secretary Dharmanagar region Rengkhurai Reang, akosong. Juda juda amchaio Bru swnamnai wngtho songcharma salno rwgwi mothani adong sakha. Tini 20tomo foundation chini BSM achaima sal, tini ro chwng Kamalpur region ni hoite keha COVID-19 chini mohamari lockdown ni karon o pho chwng boni phake phake o pho chwng chini BSM achaimo celebrating chwng kha kaiye no je yak chum dikhe chwng kheha. Ang tini BSM sara Tripura ni AGS wngye bori khe mano chwng message khenchu. 2001 chini tini 20 bosor kaha chini bori khe palok sa phaino. Ang bai chwng bwskang pho chwng thwipai yago pho bori khe tre palok tho chini BSM no ayu lok tho kaha. Chwng bori khe se chwng swnungnai mtho ta a go ye chini future ni bagwi chwng khachak khe chwng swnung ye chini bo BSM ni hoite baikhuk tho hwnye chwng jotono chini nai tongnai takhuk kho sara Tripura chini 11ta region tei advisor brom nang rokno jotono tini chini foundation aswk kha kamo din chwng khakchang ye chini BSM no chwng jotoni kha bai yagra yak bai last o ye chwng palok ha. Bo palok thio chini kuno kromo deramo kwrwi kheno chwng beng beng maha pho problem kwrwi ma kheno chwng tini palok lai ye tini rok program no chwng pai rikha. Amo ye ang AGS sara Tripura BSM ni aini mung khe Chonose Reang, erpore ang central ni keha committee ni BSM ni AGS wngye ang bo khe no message khe ye ang jotono khe khe ni samo pai rikha khakchang. Tripura hasteni kaichi rwngnok kotorni Reang hodani rwng swrwngnairok panda khlailaikha Bru swnamnai wngtho songcharma salno rwgwi. O salo juda juda mothani adongrok kok sakha tei panda akorok kaham kheno khlailaikha. O motha songchajakha 2001 bisini September talni 4 salmario. Khogoi baniya khlaimano kitingwi bulai toklai wngmani patimung Risumuk Bidhan Sabha achukthaini Krishnanagar amchaio. O bulai toklai wngma bai belai dukhu manjak wngwi tabuk GB sak hamnogo sak nangjagwi tongo dukhu manjak Debobroto Chaudhary. Khogoi baniya khlaimano kitingwi bulai toklai wngmani patimung Risumuk Bidhan Sabha achukthaini Krishnanagar amchaio. O bulai toklai wngma bai sakni palrok baino dukhu mankha baniya khlainai Debobroto Chaudhary. Belai dukhu manjak wngwi bono GB sak hamnogo tabuk sak naiwi tongo bo. Patimung patimani pha salni simi cheng phano thwi chacharok khe bulai toklai wngmani patimung patikha 4 salo bo. Patimungo dukhu manjak Debobroto Chaudhary ni buphayung kokti salo case khlaikha patimungo kwrwngjakrokni mungwi thanao. Abo bai paiyakhu, tang salni sariko kok ereng pirjakma bai bulai toklai wnglaikha Risumuk Bidhan Sabha achukthaini Krishnanagaro. Sabo ba tatal kok pirkha, sak hamnogo tongnai Debobroto sak nai tongma jora thwikha hwnwi. O kokno ruksawi amchaio kisa misa samung sitra tangnairok thansa wngwi nok huk subai sukrup khlaina chengo. Abono kebengkhe bachakha amchainino bwrwirok. Koktwma manwi patima thaio naimwthang naikolairok thangphano amchaini netarokni kok khwnawi kok silchajaknairokno romliya. Patimung bai kwrwngjakya khorokthamno romwi thanao tubui phaikha hwnwi amchaini lukurok salaio. Naimwthang naikolairokni samung humungno twiwi swngmung kasajak tabuk abo bai. Tang salni sariko Bilonia thanao romwi tubujakmani ulo kwrak salo Bilonia hangkor tei Daira Dorbar nogo khorokthamno kerong kwrwng salchini bagwi along nogo chopna saklaio. Patimung bai kwrwngjak kwrwi haino borokno romwi tubujakha hwnwi nukhungni bororok sakha. Tei babaisa bwkhak naimwthang naikolnairok sakha, ba salmarini patimungo khorokdokni mungwi thanao case khlaijakha, abono ruksawino khoroktham romjakha tei khorokthamno rutugwi tongo hwnwi borok sawi khwnarikha. কিন্তু এই যখন কিল্লা কিল্লি উঠছে, তখন ফুলো দৌড়াইয়া আছে, কিতে হইছে দেখতে। ফুলো কিলকিল খাইয়ারে বাড়িত গেছে, অন ফুলা মারছে বুলি কই ফুলারে লই চলে গেছে। আপনার কিতা? আমার স্বামী। কিতা হইছে? এই আমার স্বামী কিন্তু এই জায়গাতে আসে না, যে সময় ওই চিল্লাচিল্লি শোনা গেছে, ওই সময় বাড়িতেই আসে। হ্যাঁ। বাড়িতে আসলে এরপরে আমার স্বামীও মায়ের পিটছে কইয়া ফাইনাল নামে কেস দিছে। অন কিতা, এটা কি পাচার বাণিজ্য লইয়া হইছিল এটা? না, আমার স্বামী এখন কোনো পাচার টাচার কিছুই নাই। না, না, যে মানে এটা কি পাচারের ঘটনা লইয়া নেই? আগের দিন কিতা হয়েছে না না হয়েছে, এটা তো ঠিক মতো কইতে পারি না। পরের দিন আগের দিন যে তিনজন ছেলেরে পিটছিল, এই দিয়ে পরের দিন বলে তাইরে। মানে আপনার স্বামী কোনো এটার সঙ্গে কোনো ঘটনার সাথে জড়িত আছিল না? কোনো দুই নাম্বারই তা আপনার স্বামীরে কে তুলে আনছে? কে এটা তুলে আনছে? আমার স্বামীর লগে এখন যারে বা হসপিটালে আছে, তাইনে এই পার্টি আইসি পর্যন্ত মানে আমার স্বামীর সঙ্গে শুধু খেঁচাখেঁচি করে, বাড়াবাড়ি কথা কয় আর যে কোনোখানে। অন ঘটনাটা কিতা? এতারা কি পাচার বাণিজ্য লইনে না বিজিবি বিজিবি হইছে? কিতা ঘটনা কিতা? ঘটনাটা কিতা? কিতা হইছে? এতারা এখানে আমরা ঝগড়া লাগিয়ে শুনছি, আর মারপিট করতে দেখি না, কিল্লাকিল্লি শের হলো আইছে, হুলা আইয়েরে ধরছে, ধরতে হলো পিঠা পাটা খাইয়েরে বাড়িত গেছে, অন হুলারে লই চলে যাচ্ছে মারছে কই। কে, ফুলার নাম কিতা? ফুলার নাম হচ্ছে তপন দাস, ডাক নাম হচ্ছে সুমন। তপন দাস। কি হইছে, কবে ঘটনা এটা? ঘটনা এটা জানি কি বারে না হইলো? এটা ঘটনা এটা কি বারে না হইলো? ঘটনা এটা কি বারে হইলো? তারিখ রাত্রে প্রায় 8টা, 8:30টার দিকে ঋষ্যমুখ নলুয়া কৃষ্ণনগর এরিয়াতে একটা মারপিটের ঘটনা হয়েছে। সেখানে পরে আমরা জানতে পারছি যে দেবব্রত চৌধুরী নামে একজন, ওনাকে ওনার স্থানীয় লোকজন, স্থানীয় কতজন দুষ্কৃতী তাদের আক্রমণ করছে। তো সেই জন্য ছয় জনের বিরুদ্ধে তার ভাই আমাদের এখানে একটা মামলা করছে। তো মামলার ইনভেস্টিগেশন করে আমাদের থানার অফিসার এসআই অসিত চন্দ্র দাস এই মামলার অভিযুক্ত তিনজনকে আমরা ধরতে সক্ষম হয়েছি। আরও তিনজন অ্যাবসকন্ডিং আছে। এই তিনজনের মধ্যে কৃষ্ণ দাস, বাবার নাম মনেন্দ্র দাস, কৃষ্ণ দাস, ওনার বাবার নাম হলো যোগেশ্বর দাস এবং আরেকজনকে আমরা ধরতে পারছি। এই তিনজন এখন পর্যন্ত আমরা ধরতে সক্ষম হয়েছি এবং আমাদের অভিযান জারি আছে। আমাদের ধারণায় আমরা অতি সত্বরই বাকি আসামি যারা আছে তাদেরকে আমরা ধরতে সক্ষম হব এবং ইনভেস্টিগেশন চলছে। যে ইনজুর্ড এখন জিবিতে ভর্তি আছে, ওনার চিকিৎসা চলছে। ইনজুর্ড যে হয়েছে তার নাম কি? তার নাম দেবব্রত চৌধুরী, বাবার নাম মাখন চৌধুরী। কি নিয়ে মারপিট হয়েছিল মানে? অ্যাকচুয়ালি এখানে যে লোকাল ইয়েতে, এখানে প্রতিদিনই একটা লোকাল ছেলেরা আড্ডা টাড্ডা হয়। উনিও এখানে প্রায় সময় মানে ওই যে কৃষ্ণনগর যে স্কুল গ্রাউন্ডের এখানে একটা গ্যালারি আছে, অনেক লোকেরই একটা আড্ডা হয় বা ই হয়। এখানে নিজেদের মধ্যে বাকবিতণ্ডার মধ্যে দিয়ে ঘটনাটার সূত্রপাত শুরু হয়। আর যে মামলা করছে এটা দেবব্রত চৌধুরীর ভাই। ভাই। আচ্ছা, কত তারিখ মামলাটা হয়েছিল? মামলা হয়েছে গত 6 তারিখ রাত্রেবেলা। আমরা আজকে মানে তিনজনরে কালকে ধরা হয়েছে নাকি? হ্যাঁ, কালকে ধরতে সক্ষম হয়েছে। কয়জনের বিরুদ্ধে হয়েছিল? ছয়জনের? ছয়জনের বিরুদ্ধে। আজকে কি তা কোর্টে তুলে? হ্যাঁ, আমরা তারা আজকে কোর্টে মানে পাঠাইতেছি এবং ফরওয়ার্ডিং দিই। Thangnai August talni 27 sal salmario nukjakha Mizoram haphang Kanchanpur Jompui Hill hathaini Phuldungsei amchai pillar kai panchayat election wngwi paikha. Abono twi hasteni montri okra yakchu montri tei all montri no swngmung tisakha Khowai hangkorni Bru hodani kasku Kripajoy Reang. Thangnai August talni 24 salmario nukjakha Mizoram haphang Kanchanpur Jompui hathaini Phuldungsei amchaio pillar kai election khlai paikha. Abono twi hasteni montri okra, yakchu montri okra tei all montri no swngmung tisakha Khowai hangkor Bru hodani kasku Kripajoy Reang. Bo sakha, khorok 44.5 Tiprasa bubagra bai Tripura ha pusijak. Mizoram bai ha ari khajak, haikhe bahaikhe Mizoram haphang habwi mankha tei pillar kaiwi chongmari khlai mankha. Kasku Kripajoy Reang swngmung tisakha, kubui kubuino Mizoram haphang Tripura hasteni Phuldungsei amchai segwino tongkha hwnkhe hasteni lukurokno sakhlai rwkhe chanai. Tripura haste haphang ha ari boi maya hwnkhe khorok 44.5 bubagra bosongni lukurokno yapharwi rwdi. Khorok 44.5 bubagra bosongni borok tabukbo kwthang tongkhu Tripura hao, borokni yago yak manwi yapharwi rwdi hwnwi kokthumani kuthumungo rakdama khlaikha Kasku Kripajoy Reang haste haphangno. Tini Reang Bru somajni twiwi tini Kaskau Rai Porishod ni twiphang bai YouTube ba TV channel somosto o thangnai 27/8/2020 ni salo chini Tripura bisingo je Mizoram sarkar panchayat election khewi member tinang thangmo ni bok panda o tini kok ma sakhlaimo khe bo se bortoman Tripura rajyoni mwchang Mukhyamantri Biplab Deb mohodoy no tini Upomukhyamantri Jishnu Karta Debbarma no, Rajaswa Mantri Narendra Debbarma no tini khaphang bai khe hazar hazar bar kabawi no tini press meet o kauthai hathai ni masa o borok no onurodh khewi chini Tripura rajyo chini uklogo tongo 184 raja bosongni je wngkhlai phaimo o hano simona boddo rekha ri khwinang thangwi. Tabuk Mizoram sarkar song purbe phule borokni je Mizo sarkar hinwi je kwrwi jagao Lusai pahar hinwi tongmo jagao tini ugrobadi wngwi sontras khaiwi tini Mata Indira Gandhi ni amolo borok je rajyo, swsasito rajyo maiwi rajyo ghosona khe phiwi phaimo bai. Tre kahani rajyo bo phaiwi rajyo sei tong phaimo ni bok panda o. Boni bok panda o oti sotto taratari chini je Tripura ni tini BJP khaphang bai IPFT ni khaphang je sorkar chalo tongnai rok no borok no khaphang bai ma kabao. Bono tini khwnai naikolwi simaboddo purbe phuni je rekha abono bosai rini wngthok. Robo jodi se bortoman sorkar rok jodi se bono simaboddo rekha khe rimaiya singkhe chini je 19 dopha jati rokno shoktisali khewi rini wngthok. Tini 184 raja ni sakwo, tini Doinno Komani ni sakwo juddo khela phaiwi chini rajyo no tokpho sima rekha khe twiyo. Boni bok panda o chwng jodi se tokni bortoman sorkar rok jodi se bo chini ha no tre pherogwi ba sotto ki bui bui soma de bo khe Mizoram song sei tinang tongha hiye. Chwngno sakhlaiwi chwngno bo khnaridi seimoni proman. Jodi se borok bono jodi se borokno beraini maya hinkhe chwng 19 dopha jati rokno chwngno sakhlai ridi. Chwngno 19 dopha jatini bisingo chwngno osra yaphai ridi. Chini purbe phuo desh no drok phainai senapoti akromon. Boni bongso porompor takpho chini ta jorao pho bwthwi kwrwngwi tongmo tongo. Chwng chini desh no rokha khenai, chini desh no larwknai, chini 184 rajani ha no takpho buino chwng riya hiye chwng je 19 dopha jati rok chwng bwkhao thwi rwnamani chetona tongo hi a samino tini sangbadik somilon khe thinyo bo kokno ma sakhlaio. Tre thaiha tini press meet sangbadik somilon khe thinyo kok saimo singkhe bo se chini Tripura rajyo o 19 dopha jati rok tini ma chaya ma nwngya jogota kwrwi sikha kwrwi khe wng tongmano tini unnoyon khe mani sostom toposil jagao 19 dopha jati 19 jona no mononito prarthi khebe jar jarni dophano naikole nang bo pandao tabo bortoman rajyo sarkarno bo kok bai kheno khaphang bai kheno borokno kabao. Aswk sabeno tinini kotma samo jotono khaphang bai kabowe tini prothom khaksa maya phaimang khe media rokno chini kok sainai rokno, chini kok boknai rokno, borokno khaphang bai ma kabao. Abo kabawi no tini chini 19 dopha jati rokno pho chini ha, chini hano brekhe khe khe chanai, chwng jotono poramorsho khewi tini rajyo sarkar mananiyo mukhyamantri Biplab Deb tini Upomukhyamantri Jishnu Karta Debbarman, tini Rajaswa Mantri Narendra Debbarma rokno norokni pho ha, chini pho ha. Chwngno je raja khuinang thangmo ha, chini jotoni ha. O hani ba panda o oti sotto taratari bibechona khaini wngthung hinwi no kabokjawi tini press meet khemo kok rokno pairijaha, jotono khakchangma hoijaha, jotono kabokjaha. Kubun phaiching Kasko Kripajoy Reang teibo sakha, Tripura ha-o kai chikichu dophani borok tongo, o dophani hamkraini bagwi khorok. Kubun phaiching Kasko Kripajoy Reang teibo sakha, Tripura ha-o kai chichuku dophani borok tongo, o dophani borokni hamkraini bagwi khoroksa khlai adong chongwi rwnani wngthun hwnwi montri okra, yakchu montri okra tei ol montrino koikha. Mungia kami amchaio tongnai lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham. Amchaio hati kwtal phiyokjakha. Agio Chakmaghat Telemura Mungia kami hatio thangwi hati ma khaimani tini September ni 4 salmarini swrang salni simi Mungia kami RD block Kakrasora ADC bridge ni Hajra kamio hati kwtal achukha. Omo hai bai tabuk belaino kha sranglaijak amchaio. Mungia kami amchaio tongnai lukurokni bagwi kaisa kaham koktwma, amchaio kwtal hati achukjakha. Agio Chakmaghat Teliamura Mungia kami hatio thang thangwi hati ma khlaimani tini September talni 4 salmari swrang salni simi Mungia kami RD block Kakrasora ADC village Hajra kamio kwtal hati achugwi rwjakha. Abo bai amchaini lukurok belaino khatung khaja wnglaijak. Phita rawi hati kwtal chengwi rwnai wngwi manjakha Mungia kami RD block ni BAC chairman Sunil Debbarma. Kwtal hati berai naimani yagulo swrangchati koktwmani bisingtwi sakha, haphangni raida kerong rwgwi zonal tei PS ni gosimung manwino kwtal hati achukjakha Kakrasora amchaio. BAC chairman teibo sakha, hatio huk habani bithi bwrai kwrwi chamung mwkhwtwng rok manthogo. Amchaini baniya khwlanairok tongthokmungni bisingtwi hati achuklaikha hwnwi sakha. Hambai, tini 9 September 2020, tini ei Mungia kami RD block ni bisingo Kakrasora ADC village Hajra kami o kaisa sorkari bhabe hinmano. Chini oro o elakani uddog bai kaisa bazar kwtal khlainani bagwi uddog nakha, aboni bagwi tini oro bazar bo wngkha. Belai kheno khatung khajani bisingtwino o bazar wngo. Tini o chak Hajra kamio je bazar wngmani, jodi o bazar wngya hwnkha hwnkhe tini Chakmaghat, Teliamura, Mungia kami hairogo bazar mangwio. Oboni bagwino tini o jagao Nunasora, Kakrasora, Holodia ebong Beleham tei bibhinno para tongo o jagao. O bazar ganao wngkha belai kheno o elakani thangnani phainani bagwi subida rwnai, aboni bagwi tini o bazar wngmani belai kheno angbo kha phurjakha, hamjakha. Agami dino teibo o bazarno kotor khaina bagwi chwng uddog nanai, sorkari bhabe bo chwng uddog nanai. Hoito o jaga tabuk tinini prothom bazar wngma ba bazar shed rok khub kom kho. Oboni bagwi chwng nukha tini o jaga o belai kheno hohor dodomni bisingtwio borok kwbangma nongkhorjak. Jottono khobor mankha hwnkhe phainai chwng saimano. O jaga o je tini bazar ro prothom chwng bazar udbodhon khaimani pore chwng nukha, bazar gurimani pore o jaga bibinno je chini je sar sara jinis mang chwng nongkhorma nukha, thaisumu dorompai, khunjru pui, nini chakumura, chakumura bosok, milok, milok bosok, hoite suru khlaiwi. Omo jottono kunu sarni bebohar khaijiya o Nunasora Kakrasora area. Aboni bagwino ang asa khaio sara Tripura rajyoni borokno o je mwkhwtwng rokno nukha hwnkhe khapurwi phaiyano hwnwi ang asa khaio. Ebong oroni hoiteno paikar hisabe bo rohojaknai. Aboni bagwi chwng Mungia kami block top theke o jaga tamo tamo subida khlai ri manai agami dino chwng chinta bhabona khainai. Aboni bagwino oroni lukurokno bo ang Belai kheno hambai teisa pipeline riwino tini je bazar khulokmani omo belai kheno chini nangkukmani bazar o area Durgop area omo sawino ani kok parikha jotono. Sir, tei kaisa swngmung, o jaga o bazar ni achukthai, achukphang je tangphang rok le sabo bumung? Oro o bazar committee khaijakha, bazar committee ni uddog baino tini borok je sorkari je guideline hisabe borok jokhon omo Mungiakami RD block ebong Kakrasora ADC village, o ADC area no kwlaima ba jotto sara Tripura je jotto bazar bishesh khlaiwi zonal, sub zonal, zonal ni tini o naikoljak tongo. Oboni bagwino oroni je bazar committee borok khamani, chini oroni bazar committee ni president hwnkhe Dosrot Reang, secretary hwnkha hwnkhe Montri Joy Reang, borok je sorkari je guideline hisabe koyek dini swkang borok Mungiakami sub zonal o thangwi application khaijak ebong chini Mungiakami PS under khlaio, oro PS o bo obono guideline hisabe onumoti naino tini o bazar khulogo. Kakrasora Hajra kamio kwtal hatio mwkhwtwng thaikwtwng phalnairok tei painairok belaino khatung khaja wnglaijak. Hatio mwkhwtwng paina phainairokno swngwi sawi mankha, hati bar swrang salo sapung hati tongnai Hajra kamio. Thangnai yaksi haphangni jorao obotwi wngwi manliya phiya BJP IPFT haphang phaimani yagulo kwtal hati manwi kha swranglaijak amchaini lukurok. Hatio kaham kaham chamung mwkhwtwng manwi belaino tongthoklaijak amchaini lukurok. Kaka, nwng hati o tini hati kwtal tini puila norokni o Hajra kamio nwng tam tam rok paikha, abo nini yakni je o bwthai tam bwthai abo? Mo hwnkhe chini Reang kok bai khe sao chwng mane tobo yago kaimaya, yago kaimaya phano bolongni buphangni phano tokharu bwthai hinwi chwng bono chini kok bai, chini Reangni kok bai hwna. Bwtwi khe song bono thok rok bai da na bwtwi da bwtwi khe song cha bono? Bono je chwng khe ba sawi moso rok phano thamsa rok phano hu chao, eke ba odek borok sawi yamani thok bai baja rok khe phano khe chao. Kaka, nwng o hati kwtal je khulukmani tini, bo bar bai bo bar ya khe ba bar kai bwswk, sato bai bwswk bazar wngnai? Chini ro Hajra para o tini no prothom bazar kwtal, tini no bazar bo khulao. Khe tini je bazar khulukmani chini chwng mane proti sapta o budbar keha no bazar bar khenai. Phuaim chini sarwi jora bazar chole tongnai. Ari hinkhe chwng jotono. Tei kisa swngmung kaka nono, hasteo je hapang thanai 25 bosor wng thangkha, obo hai khe bising bwsang kami amchaio hati ni chwng sep sap manya. Tabuk IPFT BJP sorkar je kwthaui hapang khamani bisingtwi je hati kwtalo khulukjago, kwbangma nangkukmani manwi rok rijak, aboni twi le nwng tamo sanai? Abo to je agi 25 bosor durgo di rajniti chole thangmani abo je age kwcham khaijaknani hino kintu swnamjak, swnamjak phano mo hai bazar kaijakliya, bazar ba khiklaiya, kintu bazar marok khe to swnamjak agini kwchamno. Tobe tabuk je prothome bortoman BJP bai IPFT jut sorkar phaiwi no prothom bazar kwtal tini Hajra o tini no puila khulojak. Hati kwtal khulukmani twi le nwng tini mane bobo hai kha tongthokjak da? Hati kwtal khulukmani to tamo sanai je ani uansukmani khe belai kheno khakchangjak kha. Hati rok le bobo hati rogo thang, gari bhara rok bwswk na norok hati o thangna bagwi? Chwng purbe rogo ma thangmo khe Teilamura rok thango, khe Chakmaghat thango, hingke jang Khasia Mongol thango. Malkhung kamani rang rok bwswk rok mari thang phai rok? Gari bhara khe chwng oro chini Hajra hoite Teilamura hingke tabo kholphe chi maribo, hingke Chakmaghat thangbo kholphe chino. Kaka nini kami khe oro da? Ani kami khe o Hajra no. Tabuk gari bhara rok rena nangliya kati kha. O hati bono nwng hati nini nokhla bono hati tabuk oro sujog subida mankha, nwng aboni twi belai khusi yaptwi da? Ang je tamo jora twi khe je ang uansukmo chwng jekhe bono chini subidar sujog wngma bo bano chwng ro je hati bazar khulokmo ba aini mane khakchangma la aswk wngse samaya ang. O, agi chini je oro je kunu party bono ko lai tha, je lai thamoni 25 bosor je CPM bo chalao tha, arpho bini khe sujog subidar maiya se. Hingke jokhon te ta o IPFT bai je BJP jut khe sorkar twimani pore o ta chwng IPFT drop theke no oro bo chwng bazar khulok lai kha sa chwng ta hachi haba bo Teilamura bo thang nangya, Chakmaghat bo thang nangya khe chwng ta oro joto bwrwi chwrai phaiye hachi pho maya, sujog subida pho maya, hingke gari gura khoros pho nangya, ang bari khai ni khakchangha, ang noro bazar ni ro Hajra bazar ni ang no secretary. Hasteo je lukurok baniya khlainai borokno nwng bobo hai message hai khe bo kok sahornai je nwng oro phaiwi hati o manwi phalbai tongni eko paiphai tongni obo haile nwng kunu kok saklaina de? Je oro je kunu je news nuknai rok pho, je bo mata waksa ro nuknai rok pho, bo bazar o phaiwi hachi wngphai maio. Naki bebsa banijyo pho khe phai maio, paikar sarkar pho khe phai maio. Hingkhe hasakni chini satar khe muikwthwng kaham kaham, kukni chakma khao khlugo pho pai phai maio. Joto jaga no phaiwi hachi wng phai maio. Je boro naiye, je news o nuknai rok pho phaiye hachi wng phaini wngtho. Nini bumung kha kaka? Ha? Nini bumung kha? Montri Joy Reang. Mwnai tini norokni nokhlao hati kwtal khulokmani jora ekhebe din. Nwng tini dogano bo borok kwbangma nini oro tabuk manwi bo kusu tongo. Hwnkhe nwng tini le agini hai rok khe phal na, tini tai bwswk kisa misa kwbang da phal mankha? Tini to sak bang khe maya ra. Hwnkhe nini bumung le tma khe? Diba Reang. Nini kwlani bumung le? Ajoy Reang. Hatibo huk haboni chamung mukhitwi manma kwrwi manthogo moso berma akrani ri chum joto tong kwrwi. Swrang salo brum brumno hati achuknai. Tinini o khatung khajani bisingtwi hati chengmani salo BSC chairman o karwi manjakha hati committee ni kasku Dosrot Reang, tangphang kwra Monjit Joy Reang no khobwi kubun adongrok. Abo khe mama bai ang nahornai. Bai yo kha. Kade. Chini khan mote tini no maijao. Oro hati wngmani twi nwng belai kha mane tongthokha, aboni kisa. Tongthokha. Noni o kamini bumung le tamo? Kamini bumung khe Hajrapara. Saptao bo bar ya khe ba saptao kaibwswk bar hati wngnai oro? Saptao kaisa omo budbar dino kaisa hati wngnai. Nini mo yakni bwthai, mo je busu gwnang, mo tamo? Mo khe Rajgangla. Bwtwi buduk da buphang bini, bwtwi rogo kai boro pholibo? Bo khe jethibo kai maio. Yago bo kai maio, mane buphang kotor o kusung sa thangnai ta bo. Belai bwthai thainai jat mo. Kaka nini kami le oro da? Ani Hajrapara. Nini bumung khai? Oi Khoram Reang. Abo paisa thang. Rom soknai de. Bemar corona virus ni bagwi tong kosong lukurokno kati rinani bagwi haste haphang tei haphangni naikolmungni bwkhakni wngwi juda juda kerong raida saklaijakmani. Phiyaba baksa baksa lukurok kerong raida swbaijakma nukjagwi tongo. Aboni bisingo disaster management kerongni bisingtwi enforcement department ni bwkhakni haphangni raida maniya rokni sakao majra naharkha. Abono twi koktwma thumnairokni bwskango phai yakchu sodor bwkhaste pha Binoy Bhushan Das kok sana thangtani tabuksa jora jotoi khok sini rasai chisai bara rang majra naharjakha hwnwi sakha bo. আমরা তো আমাদের সদর সাব ডিভিশনে আমরা প্রতিনিয়ত মাস্কের, মানে, যারা মাস্ক পরছেন না বা social distance maintain করছে না, আমরা সেটা এনফোর্স করছি, যেটা ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট অ্যাক্টের আওতায়। তো এখন অবধি আমরা 7,10,580 টাকা, টোটাল 7,10,580 আমরা, মানে, পেনাল্টি হিসেবে রিয়েলাইজ করেছি যারা ভায়োলেটর ওদের কাছ থেকে। তো এটা পরিস্থিতি সম্বন্ধে আমরা সবাই অবগত আছি। একটা, মানে, যে প্যান্ডেমিক সিচুয়েশন এবং মারাত্মকভাবে সংক্রমিত হচ্ছে, তারপরেও দেখছি রাস্তাঘাটে বা দোকানপাটের সামনে, বাজারে কিছু লোক এখনও, অধিকাংশই সতর্ক বা এটা পালন করছেন। তারপরেও কিছু কিছু লোক মাস্ক না পরেই পাবলিক প্লেসে ঘোরাঘুরি করছেন, একসাথে, মানে, পার্কের সামনে, বাজারের সামনে জমায়েত হচ্ছেন। তো সেটা আমরা বলবো, আমাদের এই এনফোর্সমেন্ট জারি থাকবে। আরক্ষা প্রশাসন থেকে আমরা সহায়তা পাচ্ছি, আমরা যৌথভাবে এই এনফোর্সমেন্ট করছি এবং যেটা প্রতিদিন হচ্ছে বিভিন্ন বাজারে, সেটা জারি থাকবে। এবং এই মাস্ক না পরার জন্য প্রথমবার 200 টাকা এবং সেকেন্ড টাইম যদি আবার, মানে, এটা ভায়োলেট করে, তো 400 টাকা। এবং আমরা সোশ্যাল ডিস্টেন্স যারা মেনটেন করছে না, যে সমস্ত দোকানদার, সেখান থেকে কিন্তু আমরা 1000 টাকা করে ফাইন করছি। বিশেষ করে কিছু কিছু ব্যবসায়িক প্রতিষ্ঠান আছে, ওনারা ভলান্টিয়ার রেখে সেটাকে, এই ভিড়টাকে একটু সামলানো দরকার। সেটা না করে একসাথে দোকানে 20-25 জন ভিতরে ঢুকিয়ে, হ্যাঁ, এই ব্যবসা বাণিজ্য করছেন, যেটা, মানে, ভায়োলেশন। এবং আমরা এই এনফোর্সমেন্ট জারি থাকবে এবং পরবর্তী সময়ে যদি ভায়োলেশন চলতে থাকে, তাহলে আমরা 188 আইপিসিতে আমরা মামলা আমরা নেব। স্যার, সর্বসাধারণের জন্য কি বার্তা দিতে চান? আমরা সবার কাছে আমরা একটা আপিল রাখতে চাই যে আপনারা এই, মানে, কোভিড-19 এই পরিস্থিতিতে নিজেরা সতর্ক থাকুন, মানে, ভিড় করবেন না, ভিড় এড়িয়ে চলুন, বিনা প্রয়োজনে, মানে, বাস্তব জীবনে তো বের হতে হয় ঘর থেকে, কাজকর্ম সবটাই ঠিক আছে, কিন্তু যথাসম্ভব বিনা প্রয়োজনে ঘর থেকে না বের হওয়া। পাশাপাশি, মানে, যদি বের হতে হয় তাহলে মাস্ক পরিধান করা এবং সোশ্যাল ডিস্টেন্স একটা মেনটেন করা এবং পাশাপাশি প্রতিবারই, মানে, সঠিকভাবে হাতটা ধোয়া সাবান দিয়ে বা হ্যান্ড ওয়াশ দিয়ে। এই আপিলটা থাকবে, কারণ যাতে সংক্রমণটা আমরা কন্টেইন করতে পারি, আমরা এটাকে, মানে, আটকাতে পারি, সেজন্য সকলের সহযোগিতা দরকার। শুধু প্রশাসন একা বা হেলথ ডিপার্টমেন্ট একা কোনো কিছু করতে পারবে না, যদি জনগণ আমরা সবাই সতর্ক না হই। তো আমাদের আপিল এটি থাকবে, সবাই এই প্যান্ডেমিক সিচুয়েশনে মাস্ক পরিধান করুন, social distance maintain করুন এবং হাটে ঘাটে বাজারে অযথা ভিড় জমাবেন না। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798 o koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habo nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. Ei New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma sambrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisigo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kok rwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kok rwbai hamjaknai, khuk rwbai kwrwng, swi kwrwng rok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kok rwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.